Jeremiah chapter 32 verse 17. Let's read it together. Ato ning basahon sa dungan Jeremiah 32 verse 17. Okay? So are you ready? Tundunganan sa pagbasa, ready, read. Lord God, behold, thou hast made the heaven and the earth by the great power and stretched out arm, and there is nothing too hard for thee. And there is nothing too hard for thee. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you, God, for this morning, the privilege ng imong gihatag namo na kami makasimba kanimo sa Espiritu sa kamaturan. Lord, salamat kayo sa imong mga katawhan o among mga bisita. Ako nagpray nga ikaw mag-bless sa matag sa kanamo karon sa among papaminaw sa imong pulong. Lord, I consider myself that I am nothing, O God, without your help. Lord, give me the exact word to deliver the message of God. I ask the Holy Spirit to speak every heart, especially itong mga tao nga wa pa ma-save sa among mga bisita, that they will not, mugawas ting balay tigumanan without accepting Jesus Christ as the Lord and Savior. I ask the Holy Spirit to convict their hearts, even the Christian, that we will know that you are a great God and there is nothing hard for thee. Lord, help me. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you. Let's be seated. Now the message this morning, the evilness of God. Our God is a great and awesome God. Amen? Usa sa kadako nga Diyos. Sometimes sa atong kinabuhi, we don't, wala kayo nato, tagaig, wala kayo tamo invest og time sa atong pag-ampo because sa atong unahuna, ang Diyos, dili siya makahimo sa mga dagkong butang sa atong kinabuhi. Now, our God is a powerful God. He created all things in this universe. Now, our God is a great God. Now, there is nothing too hard for God. Now, what the things of our God is able to do concerning His children. O sa may mahimo sa Diyos sa akong kinabuhi. O sa may mahimo sa Diyos sa inyong kinabuhi. Ang atong Diyos, wala siya'y dili mahimo niya. Wala'y lisod sa Ginoo. Now I will discuss only 5 things this morning. Now I will discuss only 5 things this morning. Number 1, God is able to save to everyone that will come unto Him by Jesus Christ. God is able to save. Ang atong Diyos, makahimo siya sa pagluwas sa tanan nga moduol kanya pinaagi kang Jesus Christ. In Hebrews chapter 7 verse 25, wherefore He is able to save them to the outermost that come unto God by Him, seeing He ever liveth to make intercession for them. Now because of the Lord Jesus Christ, Jesus Christ, He died on the cross, namatay siya, iyang gibayaran ang tanang natong sala. Makahimo ka sa pag-abil sa kapasayloanan sa imong mga sala, and God is able to save you if you put your trust on the Lord Jesus Christ. Salvation, wala diya sa reliyon. Ang kaluwasan, dili ka maluwas sa imong paghimo og maayo. Galing inoon, if you are saved, dapat naghimo na kag maayo. Amen? Now, mga igsoon ko sa Ginoo, ang kaluwasan gasa sa Diyos. But when you are saved, imong nadawatan ang kinabuhing dayon. Imong nadawatan ang balangay Espiritu Santo. And God is able to change you. Ang tao nga tinuod na luwas, adunay kausaban sa iyang kinabuhi. Apan wala ta mausab aron maluwas ta. Nausab ang atong kinabuhi because giusab ta sa Ginoo. In John chapter 14 verse 6, Jesus said unto him, I am the way. He is not one of the ways. But ingon siya,
I am the way, because there's no other way. The truth and the light. No man cometh unto the Father but by me. Now, dili ka makaadto sa langit gawas kung pinaagi ni Jesus Christ. You need to trust the Lord Jesus Christ. You need to accept the Lord Jesus Christ. Salamat ko sa Ginoo. 1976, I accepted the Lord Jesus Christ as my Lord and Savior. That day, giluwas ko sa Ginoo. Iwan ko, Lord, please come to my heart and save me. Now, how about you? When and where you accepted Jesus Christ as your Lord and Savior? Ayaw mo Panginoon, Pastor, sa bata pa ko, gidawat na ako sa ang Ginoo. No. Basig wala pa nimo gidawat ang Ginoo. Now, sama sa ang atong pagdawat sa Ginoo, mo ni atong pagpakatao pag-usab. Kung ikaw na tao sa imong physical na pagkatao, there's a place nga imong kabalo ka, aha ka na tao, gisulti sa imong mama, di ba? And there is a date nga kanusa ka na tao. Now, spiritual nga pagkatao, you should have a specific date when and where you accepted Jesus Christ. I don't know the exact date kanus ako nagdawat sa Ginoo because wala gina ako to gisuwat, but I remember 1976 month of May sa balay sa akong lula. How about you? Do you call Jesus Christ as your Lord and Savior? Di mo ba siyang gitawag? Di mo siyang gidawat? Di ka pastor? No, wala na ako gid pastor nga. Ingon ana nga gihimo nako si Jesus Christ. Wala nako gitawag ang iyang ngalan nga mahimo nako nga manluluwas. Maybe you are not saved. Do not assume. But dapat masiguro nimo dawata si Jesus Christ. Romans 10:13, call unto me nan aton basahon. Romans chapter aton basahon nga verse. Romans chapter 10 verse 13. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Amen? Not only just, nasa imong unahuna, kinasing-kasing, and then you call the name of the Lord, and thou shalt be saved. Now, ang Diyos makahimo siya sa pagluwas kanato. Pinaagi ni Christ. So, para sa mga bisita karon, sa mga ginikanan, sa atong mga estudyante, dapat atong siguruhon ang kaluwasan sa atong kalag. Wala diha sa relihiyon ang kaluwasan. Wala ka makaingon, even Baptist cannot save you, but only the Lord Jesus Christ. In John chapter 10, verse number 9, I am the door. But by me, any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. Si Jesus Christ, siya ang pultahan, siya ang dalan, siya ang kamatuoran. Jesus is the door. The key is our faith in Him. Ang tao dili siya maluwas kung ang iyang gituhuan nga makaluwas niya ang iyang maayong binuhatan, ang iyang relihiyon. Now, dapat ang atong gituhuan nga makaluwas na to, atong piliyon, is the Lord Jesus Christ. Sa diyang nag-COVID ko and I reviewed my salvation and ako yung ginahuna, kanusan ako gidawat si Jesus Christ. And when and where nako siya gidawat. Ang pangutana, how about you today? We know, 100 years from now, patay na tatanan. Right? And all of us, mga tubang ta dito sa Ginoo. But, kung wala nimo tinuod madawatan si Jesus Christ kay mo maluluwas, because there is no other name. Jesus is the way, the truth, and the life. Kung wa ka makabaton ni Jesus Christ, you don't have life. Now in Acts chapter 4, verse 12, neither is there salvation in any other, for there is other name under heaven given among men, whereby we must be saved, in the name of the Lord Jesus Christ. And that's the reason why we need to share the gospel. Nga si Jesus Christ, namatay siya, gilubong siya, ug nabanhaw siya. In other words, the short meaning of the gospel, Jesus saved. Sa Jesus muluwas. You cannot save yourselves. Amen? Because you are sinners. I am sinner. I cannot save myself.
I'm sure I'm going to heaven, not because I'm a pastor, but because of the Lord Jesus Christ. One day I call His name to save me. And I ask Him to come to my heart and to save me. O, nahimo kong anak sa Diyos, makasiguro ko sa langit, tungod ni Kristo, na akong gidawat nga manluluwas. How about you today? Number 2, God is able to answer our prayers. In Ephesians chapter 3, verse 20, now unto Him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. God is able to do what we ask for Him. Ang ubang Kristohanon, you know, God cannot make great things in our lives, even we are children of God, because we think that God is small like this. Siya, kanira akong pangayoon kay murag, dili na mahimo sa Ginoo. Mga igsoon ko sa Ginoo, God is able to answer our prayers. Now, do not underestimate the power of God. Trust God and have faith on Him. Why David did great things for God? He killed Goliath because he believed the power of God. Some young people, listen to me. Some Christian, they don't want to follow the Lord. They don't want to serve God faithfully because they think that God cannot able to do great things sa ilang kinabuhi. May sila, mas maayo itong mag-backslide ko. Mas maayo ni mo na akong buhaton. Mas maayo nang mag-dishonest ko. Maybe God cannot do greater things for me. No, you are wrong. God is able to do great things sa imong kinabuhi. Children, remember this. God is able to do great things sa imong kinabuhi. Do not underestimate God. Just be faithful. Serve the Lord. Yung sa kong magtinarong po ta diha, wa rabay gwapo-gwapa diha. Kung sa mo, halap mo? Ha? Kana ako, pastor, kanang taas o ilong, unyag madasmag na. Pagtindog ana, flat na ang ilong. Miserable na ka. Pero ang Ginoo, nasayod siya, kinsay pinakamaayo nga imong mabana, pinakamaayo nga imong masawa. God knows unsay pinakamaayo ni mga course, unsay pinakamaayo ni mga buhaton. If you decide, just ask God, Lord, unsa may imong kabubuton sa akong kinabuhi. Because God preparing you for the things, great things para sa iyang kabubuton. But sometimes we don't look for the will of God because atong una-una, ang Ginoo di sa kahimog mga dagkong butang sa atong kinabuhi, dihat na sayo. And then, ang mga Kristohanon, maunang dili ta mo sunod sa Ginoo, kaya nga atong hunahuna nga ang Diyos gamay siya. No, you're wrong. God is able to do great things sa imong kinabuhi. If there is something wrong, tanaw nimo dili maayo, don't worry, just trust God. Anong wa may madayon? Just move on. Anong wa man nako gihatag to sa Ginoo? Mga igsoon ko sa Ginoo, God wants you muhatag nimo pinakamaayo. Pastor, wala ko nakapasar. Maybe gituyo na sa Ginoo to make you humble because God wants to promote you. God wants to bless you. Amen? Now, Christian, give time sa pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Give more, invest your time to talk to God. Because God is able to do great things for you. In Jeremiah 33:3, call unto me, and I will answer thee, and shew thee the great and mighty things which thou knowest not. Wala ta masayod mga dagkong butang nga gitaganan sa Dios sa atong kinabuhi. If you put your trust on the Lord, may ka, Lord, wala na ko'y, you are enough, more than enough for God. Lord, bahala pa, o unsay masulti sa tao, but I'm going to serve you, Lord. Diyan mo ma-realize that God is good and is able to do great things sa atong kinabuhi. Now in Psalm 81 verse 10, I am the Lord thy God which brought thee out of the land of Egypt. Open thy mouth wide,
and I will fill it. Usay ang atong pangayoon sa Ginoo, just a little things. Murag, kanilang, mangalagad ta sa Ginoo, murag, kuhan lang yung kayo, kanilang, because you don't realize the evilness of God. In Genesis chapter 18, verse 14, is anything too hard for the Lord? Is anything too hard for the Lord? What is the answer? No. At the time appointed, I will return unto thee, according to the time of life, and Sarah shall have a son. Amen? We need to hold the word of God. We need to trust God. We need to honor God. Nga ato siyang imuon nga dako. Ayaw pagunahuna nga ang Diyos gamay siya. He's a great God. And number 3, God is able to abase the proud. In Daniel 4:37, now Nebuchadnezzar praise and extol and honor the King of heaven, all whose work are truth, they sway judgment, and those that walk in pride, he evil to abase. Kaning word nga abase, Bisaya ni, abison. Karop, kung maghambog ganing ta, basta na ay success, ato na yung angkuno, di na to ihatag ang dungog pasalamat sa Ginoo, delikado ta nga abison. Christian, be humble. Nga naman, ang Diyos makahimo siya sa pag-abis, sa mapahitason. Bahala pag pildi ka sa lalis, basta daog ka sa Ginoo. Amen? Unsa man ang makadaog ka sa lalis, unya pildi ka sa Ginoo. Pag ang bata ganing bright, isa, ingon ng papa, liwat na nako. Yung po ng mama, oy, liwat na nako. Pero bugoy ganing, maingon ng mama, liwat ka na ni mo, bilting bugoya. Alang-alang naman, muliwat na silingan, mag-ilog. Now, young people, listen to me. Salamat na daghang bright sa mga anak, sa mga members sa church. Because you memorize the Bible. And it helps you. Ang Diyos sa kaalam, o sa diyang magbasa sa the Bible at memorize ng Bible, maginikanan, diha ta naka-take advantage. And it gives wisdom to the children. But, pamina mo, kung ang inyo ganing, mga maka-honor mo, maka-summa cum laude, sa pagina, magna cum laude, give the glory to God. Go to your room and said, Lord, help me to be humble. Lord, tabangi ko Ginoo nga akong kasing-kasing mapainobsanon ko. Abi ninyo, no? You know? Kung doon alay, musulo mo lutaw sa hangin nga virus o kagaw, mabutang sa imong ilong, moabot sa utok, pwede na ta pagkaugma. Mukao na kagtae. Di nakakalihok. Pwede imong mata, di na nimo mapilok. It's only by the grace of God. Amen? Everything atong victory, nakaginansya ta sa negosyo, maayo o kuha ng atong anak, maayog na doon ay nakuha niya sa eskulahan, nga diin na nindot kaayo. Well, Christian, help your children to be humble. Train them to be humble. Doon natin diri, salamat sa Ginoo last year sa mga private school, doon na exam sa gobyerno. O diri, out of 20, siguro mga unom kabuk na sakay. First, sa patupitin naghana sa atong school. And some, there is, doon ay mga, naingon ako, Pastor, we need to put a tarpaulin diya sa gawas. Ako, ayaw na lang. Kay basig manghambog ta. Di na ta panalanginan sa Ginoo. Yes, nindo to takaya. Ang daghang kaimig na, kundi sa top 20 ang among school. Number 1 sa among school. Salamat ninyong mga teacher. But we need to give glory to God. Amen?
Because God is able to abase the proud. Dapat mapainobsan unta, usay itugot sa Dios nga dauton ka, usay itugot sa Dios nga ipaubos ka. Gituyo na sa Ginoo. To taste your humility because God wants you to bless you more. Kana bitong sako nga puno. Can you imagine kung sako puno? Butangan og mga butang, karton, daghan, puno na ba? Puno. Unsa inyong buhaton? What you're going to do para masudlan ang sako? Imong iduot ang sulod sa sako. Diba? Pero ang tuyo nimo nga imong giduot, dili aron kulangan ang sako. Kaya naara magyapong sulod. Pero ang imong tuyo, you need to add something niya para masudlan pa siya, imong iduot, imong yatakan. Murag ingon ana mga igsuon ko sa Ginoo sa atong kinabuhing Kristohanon. Itugot sa Dios nga bisag unsa nimoy unsa imong gihimo, tunay mga tao nga mosulti against you, moyatak nimo. But praise the name of God. Amen. Adto lang sa Ginoo, iyak lang sa Ginoo because God, He wants you to add you more blessing. Aw bang Kristohanon, hawiran lang ang sako kay aksog duot, suko na kayo. Hindi na masudlan. And God is able to abase sa mga mapasigarbuhon. And James chapter 4 verse 6 to 7, but He gave it more grace. Wherefore God, he said, God resisted the proud, but He gave it grace unto the humble. Submit yourselves therefore to God, resist the devil, and he will flee from you. Ang yawa gusto nga karga-kargahan ta sa da. Because of you. Muna nanindot na sila. The Bible says, resist the devil. When Satan put you in your mind that you are something, resist the devil. How? Pray to the Lord. Lord, please help me, Lord. And then, kung doon na gani mas, kung mo nga, wala man ko gidayig, nga maayo mo ang takay nako ito pagkahimo. Leave it alone. Just pray. Lord, thank you so much. Mga igsoon ko sa Ginoo, Christian, remember this, God is able to abase the proud. In 1 Peter chapter 5, verse 5 to 6, likewise, ye younger, submit yourself unto the elder. Yeah, if you subject one to another, and be clothed with humility, atong sulubon kaning humility. For God resisted the proud, and He gave it grace to the humble. Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that He may exalt in due time. Don't be proud. Submit to God, and He will bless you. But if you remain proud, God will abase you. He will humiliate you. Pagpataas ganing ta, ipaubos ito sa Ginoo. Doon ay duha ka baki dito sa bukid. December mo adto sila. Adto sila sa tanaw sila sa lighting ba, duha ka baki. Sabot sila. So they come up na idea, silang duha, nga ilang hangyoon ang duha ka tulabong. Kailan mong tulabong? Langgam ba? Tulabong. Kita mong tulabong? Nga ang tulabong magpaak og stick. Magpaak og stick ba? Duha ka tulabong. Ang sapod, iyang paakon ng stick. Aw ilang hawiran na, ilang paakon hawiran nila. Kaya makahawid man ang tulabong, no? Kaya hawiran. Ang duha ka baki, mupaak sa stick. Mupaak ba? Musakay, aron mulupad, makakita sila sa lighting sa tanggob. Pastang induta kayo, pauman, isugot ang duha ka tulabong. Gi-escort, napay nag-escort nga daghang tulabong. So pagpaak nila, lupad ang tulabong. Pag abot sa tunga-tunga, nakalabay sila mananagat. Ingon mo nagat, wow, kanindot ana, kinsa may kagrabe ka ng inyong gihimo ba? Na idea, nga nakasakay mo, duha ka baki ba? Duha. Ingon ng mga, kinsa man ang idea?
Kinsa man nga hunahuna nga kanindotan nga nakasakay mo sa stake aron makaadto mo sa tanggob niya. Ingon ang usa, ako ahulog sa dagat oy. Ay mo sa ako, di nakabuhi siya. Ang usa wa man mingog ako, nakahalaho sa tanggob. Ang usa, napas dagat, naglangoy-langoy. O na delikado gyud kana ha. Kung naay mga kadaugan, mga victory nga gihatag sa Ginoo, ayaw ninyo ang kuna, just give glory to God. Amen? Now, number 4, God is able abound His grace toward you when you give. Si pastor naman, giving na naman. God is able to abound His grace toward you when you give. Pag maghatag ta, ang grasya sa Diyos, magkuyog nato. Ubanan ta sa Ginoo. 2 Corinthians chapter 9, verse 6 to 8. But this I say, he which soweth sparingly shall reap also sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Every man according his purpose in his heart, so let him give, not grudgingly or necessity, for God loveth a cheerful giver. And God is able to make all grace abound toward you, that ye always having all sufficiency in all things may abound to every good works. Pag maghatag ka, ang Diyos magkahimo siya nga ang grasya mo dagaya diha kanimo. Kanang tao nga naay grasya bisan pa sa kalisod, he can smile. Amen. O unsa nang grasya, pastor? That's God's favor. If it's God's favor, bisan to ni mga tao na suko nato, pero kung ang Diyos mo, dapig nimo, wa sila mahimo. And you will still be blessed by God. Pero bang mga Kristohanon, we want to be, to be blessed by God. But dili nato tumanon ang pulong sa Ginoo. You know why? Because we underestimate the power of God. We say, swerte lang na siya. Swerte lang na si pastor. Swerte lang na si sister. Muna ingunahan na siya, pero riharoy. No, you are wrong. Walay swerte-swerte sa kinabuhing Kristohanon. Kung nakilisod ka sa imong negosyo, you need the grace of God. Just obey God. Give your tithes. Ang atong kwarta diriha, dili binakuha ha, kanang offering. I myself, naghatag kong offering sa church. In fact, 1/2 sa atong offering, ako'y gigamit sa Ginoo. Because some people will say, amo na magwali si pastor og giving kay aron maragan sa kwarta. You are wrong. I have no salary sa church. Our church run like a business. We have accounting, bisag piso, walay, mawala. But why I'm going to teach this? Because this is the Word of God. I want you to be blessed by God. I don't want you nga nakakadiri sa church and then dili makita ang kadako sa Ginoo sa atong kinabuhi. God is great. God is powerful. He's able to bless us. He's able to bless. If you are small and great, that's what the Bible says. And He's able to bless us more and more, and our children. Amen. And it cannot be done without obeying God. Be faithful. Saligi ang Ginoo, unaha siya sa imong kinabuhi. Unaha siya sa imong negosyo. Pag Domingo, close and then naka sa simbahan. Because God is going to chastise us if you are truly a child of God. And number 5, God is able to perform what He had promised. Ang Diyos unsay iyang gisaad, iyan ang tumanon. Ang Diyos mutuman siya kung unsay iyang gisaad sa mata ko sa kanato. In Romans 4:21, being fully persuaded that what He had promised, He was able also to perform. Ang gipromisan sa Ginoo, those people nga nisunod niya. I'm not saying dapat ta perfecto nga tano. Nobody is perfect. Even when you are a Christian, sometimes we commit mistake. But
My point is that you need to follow the Lord. All your strength, all your heart. Unahon nimo ang Ginoo, sundo nimo ang Ginoo, ang nagsad ang Dios og panalangin. You cannot claim the promise of God unless you obey. Pastor, I try to obey. Amen. I'm not saying you are perfect. Kinahanglan gyud perfect to ta so that God will bless. Nobody is perfect. But God, He knows that you did everything ang musunod ka sa Ginoo. And you are willing to die sa buluhaton sa Ginoo. Now, Christian, are you willing to obey God? Because God is able to perform what He had promised. And nakasiguro ta sa kaluwasan kay ang Diyos kasiligan siya sa iyang saad. When I'm in the bed of the hospital, I claim the promise of God. Nakaingon ko, pag di ko maluwas, maglalis gid mi sa Ginoo. Because the Bible told us about His promise. Why I'm sure nga na makasiguro ko sa kaluwasan, kay gisaad na sa Ginoo. Ang Diyos dili siya bakakon. John 10:28, and I gave unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. O dili na gyud ta malaglag pak because gisulti na sa pulong sa Dios. Once you are saved forever. The real saved person, God will chastise you kung dili ka mosunod sa Ginoo. Wayon ka, pastor, luwas na ni, luwas gihapon. Unya wala ka magsunod sa Ginoo. I don't think so that you are saved. Because if you are truly saved, kastiguhon ka sa Ginoo. Pero nagsulti ang Dios nga, and I gave unto them eternal life, and they shall never, do you understand what is never? Never perish. Di nagyuta malaglag pa. Dili ba kako ng Diyos? So kung wa pa ka maluwas, duol ka ni Kristo karon. Dili gusto ang Diyos nga ang imong kaluwasan walay siguro. May kabasin. Your soul is eternal. Your soul is precious in the sight of God. Once mamatay ka, matubang ka sa Diyos, if you don't have Christ, ang imong kalag itambog sa linaw nga kalayo, and there's no escape, no more chance to be saved. But today is the day of salvation. If I were you, I will not go out this place without having an assurance that I am saved. How? Through Christ. Tawag si Kristo nga mahimo nimong maluluwas, dawat na siya. Now in John chapter 3 verse 15, that whosoever believeth in Him should not perish but have eternal life. Doon ay isa ka membro sa simbahan, ningon siya, din ang utana niya, unsaon man nga maluwas ang tao, ningon siya, magpamembro sa simbahan. At then, ipangunta na siya, ikaw, na-membro na ka sa church. Ingon siya, uman ha? Unya, siguro na ka maluwas. Ingon siya, wala pa. Ingon ka pag maluwas, pag pamembro. Isa lagi. Unya karon nagpamembro naman ka. Siguro na kaluwas siya. Awa pa siguro. Dili ingon ana ang Ginoo. Ang kaluwasan sa di isad po pamembro sa simbahan. Kung ang atong kaluwasan, pagpamimbro sa simbahan, wa gitay siguro ana. Apan ang kaluwasan pinaagi ni Kristo ug si Kristo dili siya mamaka. Kung unsay gisaad sa Dios kanato, iya na ato nang masaligan. Nakasiguro ta nga ang Dios magabless kanato when we give. Kaya nag-ingon siya, give and it shall be given unto you. And we cannot outgive God. Even in my life, I believe the Bible, and I experience, and thousands of people, and hundreds of people, even here in our church, they can testify that the Bible is truly true, and the promise of God is true, and God is able to perform what He had promised. God is able to change the direction of our lives from bad to good if we follow Him. Alagara ang Diyos, sunda ang Diyos sa imong kinabuhi.
The reason why there are a lot of Christians today, they don't want to follow God. They don't want to obey God. Even mga young people, they don't want to follow the Lord. They don't want to find the will of God sa ilang kinabuhi. Kaya ilang unahuna, God is not able to do. Ang Diyos, dili siya makahimo pag nagunahuna sila nga, dili siguro kahimo ang Diyos og mga maayong mga nindot nga butang sa akong kinabuhi. You are wrong. Trabaho na sa yawa. Satan is trying to convince you that there is joy and satisfaction in this world. No, you are wrong. Ang sala, muani o kaulawan o kamatayon. Apan diya sa Diyos, there is honor. There is reward. The most of all, if you follow the Lord, mapsunod ka sa Ginoo, there are thousands, there are hundreds, and there are plenty of people maluwas because of your life. Ang atong blessing is our decision. You cannot say, blessing si Brad, bulahan, swerte. No, there's no such things in the Bible. Because everything is dictated by God, controlled by God. Na may akong pagampo, labi na sa atong mga bisita karon, na dili ka mo biya ning balay tigumanan without accepting Jesus Christ as your Lord and Savior. Manindog ka palihog while the piano will play very softly. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you, God, for sa mga tao nga naa karon. Lord, thank you kayo sa among mga bisita, sa mga parents sa school. Lord, this is my prayer that you will not go out this place without accepting you as the Lord and Savior. Lord, I pray that the Holy Spirit will convict every heart. In Jesus' name I pray. Remain standing. No one is walking around. Mga bata, just bow your head and close your eyes. Ang akong pangutana karon, are you sure when God will take your life that your soul will go to heaven? Siguro na baka na muadto ka sa langit? But if your answer is no, dawata si Kristo karon nga imong maluluwas. Pasudla sa imong kinabuhi. Without Christ, you cannot enter heaven. Maangkunan lang nimo si Jesus Christ kung imo siyang dawaton, dili nimo sa isalikway. Dili ta makalingkawas sa silot sa sala unless atong gidawat si Kristo, wa na to gisalikway ang kaluwasan. Today is your great chance to be saved. Ayaw padala sa trabaho sa yawa, sa lihok sa yawa, sa hunghong sa yawa sa imong nahuna. Ayaw kauaw, dawata si Jesus Christ karon nga imong maluluwas. Maybe mayon ka, Pastor, I want to be saved. Gusto ko makasiguro sa akong kaluwasan. Dawaton ako si Jesus Christ karon nga akong maluluwas para sa among mga bisita, para sa mga parents sa school nga wa pa ma-save. Ngayon Pastor, I want to be saved. Bisan sa mga bata, aduna ba taas lang imong kamot, mailan nga imong siyang dawaton. Ayaw kauaw, Pastor, I want to be saved. Akong dawaton si Kristo nga akong maluluwas. Aduna ba? Ayaw kauaw, raise your right hand. Pastor, I want to be saved. Now, sunodin nga pagampo nga akong pagahimuon karon if you want to be saved. Right there, where are you standing? Sunodin nga pagampo nga akong pagahimuon karon. If you want to be saved, diha sa imong gitindugan, sunodin nga pagampo, Ginoong Hesus, sunodin nga pagampo, Ginoong Hesus, salamat kayo sa imong pagpakamatay dito sa cross. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ako kang dawaton karon nga akong maluluwas. Please come to my heart and save me. Daghang salamat kung doon nagdawat sa Ginoo. Now, Christian, God wants you to come. If God's speaking to your heart, na Lord, gusto na ako Ginoo makita sa mga tao nga dako ka sa akong kinabuhi. Lord, nangayo kong mga dagkong butang sa akong kinabuhi. Lord, I will give you time in my prayer. Will you come and kneel down to the altar? Come on. Sometimes our pride, when nagpugong nato, why we're not coming here to the altar and kneel down to God? Christian, we need God.
Without God, we are empty-handed. Come on, come on, come on. Ayaw kauaw, please come, please come. Umuani ka sa tubangan. I'm sure the presence of the Lord Jesus Christ is waiting you here, down here at the altar. Will you come? Please come. Ayaw paglangan. Our Heavenly Father, we thank you so much, O God. Thank you, Lord, for your word. Thank you, God. You are a great God nga mong gialagaran. Lord, dagkong mga butang nga akong nakita sa akong kinabuhi. Sa diha nga nisalig ko nimo. Lord, I want your people, O God, they will understand, they will realize, and they will experience that you are a great God who can bless us if we're going to obey and who trust you, Lord. Lord, help us, O God. Help these people, Lord. They came forward, they prayed. Lord, bless them. I don't know, Lord, what is in their heart, but I know, God, they have something for you. Lord, answer their prayers. Lord, use them. Lord, bless them more, O God, so that mahimo paming more blessing ato sa uban. Lord, thank you for every faithful members of the church. Thank you, God, for every Christian in this house, O God, who supported the missionaries, who giving their best, serving you. Lord, bless them. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you. Thank you. Balik mo